Daut es lang kjeen Jeheemnis mea, daut onse Jesellschoft een elektronischet Apparatproblem haft. 92 Prozent Menschen von Amerika eenen een Phone. Unjasäkjungen han rutjefungen, daut wie mea vebungen sent aus jemols verhäa. Oba doano feel wie ons auleen, eensom un sent dolla bedreit aus jemols verhäa. Woo kaun daut bloos mäajlich sennen? Wissenschaftla, waut daut studieet han, nanen daut aus een auljemeenet Haundlungsproblem. Wie aula stemmen met en, daut dise elektronische Apparate een venichtenden Endruck en onsen Vestaunt un uk en onse Jesuntheit han. Un doano feelt sikj daut meist onmäajlich, om dise Dinja von ons wajch to hoolen, wiels dee soo sea vebungen sent met ons Läwen. Soo, waut kjenn wie nu doonen? Soo väle von ons woaren emma mea en, daut onse Phones fangen aun mea von ons to nämen aus to jäwen. Daut jeit nu nich doarom, dien Phone nu wajch to schmieten, sonda daut jeit doarom, om weis notodenkjen, de Apps, waut ekj aun mien Phone hab, es daut ne Auflenkjunk ooda sent dee nutzboa? Du kaust disen Faust apoat doonen, met diene Famielje ooda aus ne kjliene Grupp, un mol rajcht aus ne gaunze Kjoakj. Un werkjlich, daut woat aum basten, wan ne gaunze Kjoakj daut toop deit. Wan du dien Läwen trigj west von disen elektronischen Apparatenchaos, proow daut selfst ut. Mie haben see vetalt, daut eenje von junt, dee haben Hunj. Eenje von junt haben een Hunt ooda Hunj soogoa bennen. Un eenje von junt, dee gonen fa een Walk met dän Hunt. Soo, waut passieet, wan jie met een Hunt toop gonen? Dee mott jieda Pol beräakjen, jieda Bosch, jieda Lusch, jieda Rum, waut doa es. Aules mott hee beräakjen. Dan aule west mol een Hinjabeen opphäwen un dan waut trigj sajen. Daut es dän Hunt sien Social Media. Un soo, wan wie ons Phone nämen, daut es soo, aus wie gonen velenjd em Darp un wie kjikjen, beräakjen, soo to sajen, oba wie kjikjen, waut haben de Menschen jesajcht, waut jeit aun, waut doonen dee aula, waut fa Äten äten dee, un aul dise Dinja. Dan aule west mol dan häwen Hinjabeen, sorry, aule west mol doa een bät een Dumen nopp, ooda een Hoatje nopp klikjen, ooda soone Dinja. Oba daut es ons Läwen. Daut es Social Media fa ons, nich? Ooda wie nanen daut Social Media. Wie Menschen, wie sent von Natua ut nieschierich. Waut passieet, wan du wua een rooda Knoop sitst un daut sajcht, du saust nich nopp drekjen? Waut west du dan doonen? Dan wurscht du jlikj doa nopp drekjen, nich? Un weet jie, ons Phone, ons Smartphone, daut es jemoakt met diene Nieschierigkeit em Senn. Un soo, see wellen han, un vondoag dän Dach, wie han ea väl von jerät, oba wie han doa Clickbait nanen wie daut, oba ne Äwasatunk, dee es soo oajch jemoakt, daut soo oppjestalt, daut, oh Mensch, ekj weet nich, waut hia aunjeit, un dan schwind doa nenn klikjen un soo wieda. Un soo, daut es soo jemoakt, daut deit diene natieeliche Nieschia vesieekjen rut to fodren, daut du woascht dise Dinja doonen. Ekj haud jedocht, daut ekj wudd hia enne Kjoakj aulawäajen roode Knipsen oppstalen, met een Blosdinkj doa aunjehäakt, ooda waut, un jieda Mol, waut du doa nopp drekjst, motst mie 500 Peso jäwen. Ekj kunn probably opphieren met schaufen. Un soo, oba wie sent nieschierich. Un soo, vondoag nanen wie dise Bootschoft, daut es een Freid, ooda daut es een Säajen, wan du nich aules weetst. Eenjemol ha wie Angst toom sajen, ekj weet nich. Un ekj sie eenjemol, ekj weet nich, es groot Angst, oba weet jie, Menschen froagen mie foaken jeistelje Froagen, ooda biblische Froagen, ooda, un dan denkj wie eenjemol soo, boy, wan ekj mott sajen, ekj weet nich. Un ekj kaun daut uk nich vestonen. Daut woa wie nich soo, dan ha wie aulahaunt, ekj nan daut eenjemol theological gymnastics, nan ekj daut opp Enjlisch, like, daut es soo aus wie bocken rom un hupsen un doonen, toom waut erkjlären, waut really kjeen Senn moakt. Oba daut es een Säajen, wan du nich aules weetst. Wan du nich weetst, waut et meent Kjräft han, daut es een groota, groota Säajen. Wan du nich weetst, waut et meent em Jefenkjnis sitten, auleen enne Stow, daut es een groota Säajen. Wan du nich weetst, waut et meent veloaren gonen, no de Hal gonen, Daut es de jratste Säajen, waut et jeft. Stalt junt mol Adam un Eva väa, see sent em Goaden. Gott haft an jemoakt, Gott haft een Goaden aunjeplaunt, sajcht de Schreft, un see sent, un daut es eene volkomne Welt. Daut volkomne Verhältnis, unja sikj volkomne Verhältnis met Gott. Un daut es bloos eene volkomne Welt. Un doa enne Medd, sajcht Gott, haft een Boom jeplaunt von de Erkjantnis von Schlajcht, Goot un Schlajcht, ooda Rajcht un Orrajcht. Oba weet jie waut, Adam un Eva wisten nich, waut Orrajcht meent. See wisten nich, waut Sind wia. See wisten nich, waut de Foljen wieren von Sindjen. Un daut es Himmel. Daut es bloos daut baste Dinkj, waut die passieren kaun, waut ons passieren kaun, wan wie daut nich wisten. Un soo, wie weeten de Jeschicht, woo see sikj vesindjen deeden, un von doa wieda wisten see, waut Sind es un waut Sind deit. Trennunk von Gott, fungen sikj aun, sikj aun to beschuljen, äare Junges muaken sikj aun sikj doot, un von doa wia daut Beese enne Welt. Oba wie weeten vondoag, waut Beeset es, wäajen daut, ooda wäajen jemaunt haft utjefungen, soo to sajen. Un soo, daut es eene groote Freid von nich weeten. Reema 12, Varsch 2, doa sajcht et, daut sajcht: "Un stalt junt nich soo aun aus dise Welt deit, jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen es, waut goot, aunjenäm un volkomen es." Wan du die wust waut buen, un du wust die een Apparat buen, met dit Apparat wurscht du de Menschheit dolla von de Welt beenflussen, aus jemols verhäa mäajlich jewast es, waut wurscht du moaken? Dan wurscht du die dit moaken. Dit Phone, du wurscht die twee Dinja moaken: Internet un een Smartphone. Un wan du dise beid Dinja hast, Internet un een Smartphone, dan kaun de Welt die beenflussen, soo aus noch niemols verhäa enne Jeschicht von de Menschheit. Un weet jie, wie doonen aulahaunt aum Phone, daut es sea, sea hendich. Wie fluagen äwa dise Wienachtstiet no Manitoba. Un soo, wan du een Smartphone hast, waut een Internet es, un hia en Mexiko, onse Phone Contratos, dee sent soo goot aus onjefäa de Welt dee haft. Un soo, hinjawäajes, hast aules aum Phone, brukst nich mea doa bie de Airport enne lange Lien stonen, toom noch mol dien Ticket kjrieen, un dee schekjen die een Tiet een Mensaje, daut nu es noch soo un soo väl Minuten bat de Plane flicht, nu fangen see aun to boarden, meist woat et diene Häad ooda diene Numma, vondoag dän Dach doonen see de Airplanes boarden met Nummasch nich, un du best en Grupp 4, 3, 4, soo nu es meist bat Grupp 3, soo stal die aul opp. Daut kjemt aul aun dien Phone aun. Un daut es een bät soo aus de Welt sajcht die, okay, nu daut dit, nu daut daut, nu daut jant. Un daut es jreslich sea hendich. Mensch, daut jeit scheen, wan du nich brukst soo enne Lien stonen un dien Phone sajcht die Tiet, waut du sust doonen. Oba wie doonen eenjemol dit. Un dit es een jefäadlichet Dinkj. Wie doonen dee goode Dinja, waut aun Social Media sent, brucken, toom daut entschuldjen, daut wie daut haben. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj? Aul dee dusent Dinja, waut vom Diewel komen, dee sent doa uk. Oba dee poa goode Dinja, waut doa sent, dee bruck wie toom sajen, ekj mott dit haben. Dan weet jie, ons Phone, daut es nich bloos biem Fläajen hendich, daut es bie dien Business, daut es fa ons Kjoakj sea hendich en väle, väle Hinsichten han. Oba waut brukt de Welt vondoag, toom die brainwashen, soo to sajen, daut toom dien Vestaunt omendren, daut et soo woat denkjen, aus de Welt denkjt? Un daut Smartphone es eent von de gaunz väaschte Instrumenten, de gaunz väaschte Apparaten, waut de Welt brukt fa daut. Un soo, daut es wichtich, daut wie doa no kjikjen. Daut es een Säajen, wan wie nich aules weeten. Daut jeft een Jedicht, ooda een, waut oppjeschräwen, daut haft sikj wäa utjedocht, oba daut es soo oppjestalt, daut de Diewel haft eene Meeting met siene beese Jeista. Un de Meeting haundelt sikj om, woo wie de Menschen vefieren. Un ekj woa daut hia nich aule läsen, oba daut es krakjt dise Dinja, wua see met oppkomen. Hool dee drock. Like, schekj dee emma een Mensajes, like, aul dise Dinja. Because dan woaren dee sikj met dit vetiefen, dee woaren met vetiefen, oh, nu buzzt et wada ne Foot, nu mott ekj wada schwind kjikjen, waut doa es, dee woaren sikj met daut vetiefen, un dan woa wie aun dän Wajch jewennen. Nu, aus et mol oppjestalt wort, dan hauden see noch nich Smartphones, soo doa wieren aundre Dinja bennen. Oba ekj docht soo, veleicht sull wie daut fresch äwaschriewen met daut Smartphone em Senn. Un waut de Welt deit met dit. Un soo, wie haben nich, un bitte doot mie nich oajch vestonen, ekj froag nich no jun Phone wajchschmieten, oba wie haben doa noch mol aun denkjen. Un daut es really waut daut Fausten es, toom mol stell to denkjen, woo woat mien Vestaunt beeinflusst von de Welt? Wan daut kjemt hia derch. Vondoag sajen see ons, daut derchschnittlich de Menschheit, see sent 5 bat 6 Stunden Dach aun dit Dinkj. Jugend sent 7 bat 9 Stunden. Daut sent bie 2000 Stunden dit Joa. Un soo, wan du die wurscht waut moaken, toom de Welt beeinflussen, dan wurscht du daut doonen. Soo, ekj wudd jleichen, wan jie hia een Bilt noch dachen, un en 2005, dan fuaren ekj un Lorna mol Truck een Stootje aus Team. Un daut wia daut ieeschte Mol en ons Läwen, waut wie een Cellphone met hauden, daut wia dit Cellphone. Un dit wia een bät aus een Walkie-Talkie, daut wia aul soo sea, sea hendich, kust bloos met, un daut wia besonda hendich met de Dispatch, dee waut ons rutschekjen, onse Loden jäwen un soo wieda, met dee räden. Kust nich väl sest waut doonen met daut Phone un een bät vetalen, oba daut wia grulich sea hendich. Oba nu hab wie daut jratste Smartphone. Un ekj weet nich, waut daut Numma vondoag es, oba wie haben Smartphones. Un soo, wie kjennen väl goode Dinja doamet doonen. Oba daut es veleicht daut latste Dinkj, waut wie haben, ea wie enschlopen, daut ieeschte, waut wie oppwaken, un aules doatweschen. Un soo daut, ekj säd junt latst aul, daut ekj hab uk mien Phone es soo jeprogrammt, daut sajcht mie opp eene Wäakj, woo väl Stunden ekj doa sie aunjewast. Un daut vefieet mie foaken selfst. Woo väl Stunden sie ekj doa aunjewast? Soo, ekj well junt gaunz kort fief Dinja jäwen. Wan wie froagen ons veleicht, waut es daut, wie fausten von dit, ooda waut meent daut äwen? Un veleicht, wie haben aule veschieden, woo wie daut doonen. Oba doa sent fief Dinja, waut ons kaun halpen met een Fausten äwa digitale Dinja en ons Läwen, äwa Internet ooda äwa daut Phone un soone Dinja. Eent es, daut woat die emotional jesunda moaken. Un weet jie, wie räden Efeesa noch een bät von daut rein aules weeten en de Welt. Un aules soo to sajen läwendich weeten. Waut ekj met daut meen es, dän Moment, wua et passieet, dan hast du daut aun dien Phone. Un wan du daut mol beläft hast, soo aus wie haben, aus ons Sän mol dootschluach en een plane accident, dan kjrieejen wie aul von de States un Kanada mensajes, ea wie wisten, daut hee doot wia. Un soo hastich weet wie aules. Un soo, onse emotionale Jesuntheit, wie sent nich jemoakt om aules weeten. Vondoag zemorjes, dan funk ekj aun, kjlien bät News to kjikjen, oba daut wia schentlich depressing. Ekj muak daut hastich ut. Ekj haud mol eene sea strenje Räajel en mien Läwen, daut aun de Sinnowent to Owes, ooda Sinnowent, ooda Sindach zemorjes, dan wudd ekj kjeen Movie watchen, kjeen nuscht, because daut deit ons Denkjen benämen von waut wie wellen, ooda wan ekj prädjen sull, ooda soone Dinja, ooda well. Un soo daut doo ekj noch emma sea no oppaussen. En Johanes 10:10, daut es de Varsch, waut wie en de ieeschte Bootschoft hauden, doa sajcht et: "Een Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un en Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen, daut see daut voll haben sellen." Un soo stälen, twei moaken, emotional krank moaken. Daut es dän Diewel sien Ziel. Ekj räd Efeesa noch een bät von een grootet Problem en onse Welt nu. Un opp Enjelsch nanen see daut financial sextortion. Waut daut meent es, un ekj räd Efeesa noch een bät von, daut vondoag dän Dach met onse Technologie un besonda met AI, nu kjenn wie Videos toopstalen von Menschen, waut goanich werkjlich sent. Un soo waut see doonen, like, väle von junt, dee kjrieen eenjemol Phone Calls veleicht, ooda ieescht mol seenen wie, daut jemaunt sien Phone haft see jehackt, nich? Un daut haft jeweenlich to doonen met daut Phone Numma brucken, om wäm no Jelt to froagen. Daut nanen wie Distortion, ooda Extortion, sull ekj sajen. Extortion nanen wie daut. Oba dit Dinkj, daut es een Sextortion. Waut daut meent es, daut dee moaken Bilda, Videos von, mott sajen, von diene junge Mejales. Ooda Junges. Un see moaken een seksuellet Video doavon. Un dan drooen see die, daut wan du nich woascht soo un soo väl Jelt tolen, woaren see dit rutschekjen enne Welt. Un wan see woaren rutschekjen, dan woascht du nich mea no School gonen kjennen, du woascht nich mea Oabeit finjen, kjeena well waut met die to doonen haben, diene Frind woaren von die wajchdreien. Un soo dise Sort Dinja woaren jebrukt enne Welt vondoag, toom Jelt kjrieen met een seksuellet Dinkj doahinja. Un soo hia hab ekj een Wuat fa junt aus Elren. Jie aus Elren, jie sellen daut weeten, aus dit to dien Kjint passieet. Onse Kjinja woaren eenjemol met de Nerven toopbräakjen stell en äare Stow. Because daut es soo schrakjlich toom schämen. Un soo Kjinja, ooda junge Mejales, Jugend, besonda derch de Oppwaussjoaren, waut wie nanen Puberty, ooda, like, wua de Oppwaussen von een Kjint no eene erwachsene Persoon. Dee Tiet es besonda sea jefäadlich fa dit. Un ekj räd Efeesa noch een bät von, ieescht emol enne School, doa wia emma een Kjint, ooda een poa, waut wie ons äwadom hauden, wie deeden de Bullying. Vondoag woat daut äwa Phone jedonen en diene Schlopstow, un dien Kjint litt unja 24 Stunden Dach, woat dee jemessbrukt aun Internet, oba jie aus Elren, jie sent aum Schlop, weet jie wuarom? Wan jie sent uk aun dit. Un jie woaren nich en, waut met june junge Kjinja passieet. Daut es eene Sied. De aundre Sied es, du aus Mama un Papa, jie motten daut weeten, auf june Kjinja dit to aundre doonen. Un doa woa wie nich mol äwa denkjen, nich? Daut mien Kjint wudd een aundret Kjint sien Läwen venichten met dit Sort von Garbage. Oba daut es de Welt, wua wie läwen. See sajen ons, daut en de 2024 bat 25, daut doa sent weens soo bie 25.000 Cases jereport worden. See hauden aul soogoa een Meeting met de Rejierunk en de States, wua dise social media guys, like, waut dit buen, dee musten doa sikj veauntwuaden fa some von dise Dinja, daut wia some Tiet trigj. Oba nu met AI, nu sajen see, bloos von 24 no 25. Un wie kjennen ons bloos väastalen, waut et dit Joa woat sennen. Oba daut deed von 6000, ooda wie kjennen sajen von 7000 Cases, wua daut Phone ooda Internet jebrukt woat, om wäm sien Läwen venichten, daut deed von 7000 no 440.000 hupsen en een Joa. Un weet jie, AI es noch een bät niere Technologie. Ekj stal mie bloos soo väa, daut en 2026 woat et no mearere Millionen gonen. De Diewel brukt Internet un daut Smartphone toom dootmoaken, toom schlachten, toom en de Grunt brinjen. Un daut passieet en diene Schlopstow, unja diene Näs, soo to sajen. Un wan jie aus Elren nich eene Jemeenschoft haben met june Kjinja, wie sent uk drock aun dit Dinkj, ooda von Sex räd wie nich to onse Kjinja, ons dietsche Idee von Sex räd wie nich, daut woat onse Kjinja schrakjlich en Vedoawen brinjen. Un daut haft aul väl. Oba ieescht emol lieed wie von Sex opp de Gauss un von onse Hunja, soone Dinja. Oba nu es et en diene Schlopstow 24 Stunden Dach. Met Videos un aules doabie. Aules. Un soo, ekj weet, daut hieet sikj negativ, oba ekj jleew, daut es Tiet, daut wie aus Christen enseenen, waut ons Smartphone really deit. Un ekj sull noch sajen, daut de twee hechste Apps, ooda Programs, waut fa daut jebrukt woaren, daut sent Snapchat un Instagram. Instagram es daut bowaschte. Ekj feeld mie eefach een bät brow, aus ekj daut laus, because ekj hab aul Moonaten trigj aun Instagram gaunz rut. Facebook hab ekj aul Joaren trigj. Un soo, dee haft schrakjlich väl Tiet, oba jie aus Elren, vetalt met june Kjinja von dit. Un besondasch, wan dee aul een Smartphone haben. See sajen ons vondoag, daut sent Studiums, waut de Welt deit. Oba see sajen, doa es sea, sea kloara Bewies, väl Bewies, daut Social Media spält eene groote Roll en Bedrekjunk, äwa Sorjen, ooda opp Enjlisch saj wie Anxiety, wan wie aunfangen, wan june Kjinja, dee acten up, ooda, like, doa es irjent waut oajch, du weetst nich, waut daut es, oba doa es irjent waut jeit doa oajch en dien Läwen. Un daut jeit soo wiet, daut wie ons selfst wee doonen, ooda soogoa dootmoaken. Un soo aul dise Dinja. Nu, dee sent aul ea enne Welt jewast, oba wie nich soo denkjen, daut aul daut Beese kjemt derch dit. Daut es nich, oba daut haft et bloos von 7000 no 500.000 een Joa jemoakt. Un soo daut wia grulich sea bosich. Efeesa 5, Varsch 11 sajcht: "Un habt nuscht to doonen met onfruchtboare Woakjen, dee von däm Diestren komen. Stalt dee leewa ver dän Dach." Un daut es wuarom wie dit doonen. Soone Bootschoft es, daut felt sikj negativ, oba weet jie, dit Dinkj, daut haft soon onmenschlich grooten Enfluss aun ons, daut wie motten doavon räden. Un soo, waut beenflusst mie? Un weetst, woo jana Bicycle foat, ooda woo dän sien Hunt aules berekjt, ooda waut von Freestikj du atst, un wuarom mott ekj daut weeten? Like, that clutters my mind. Like, daut es soon groota Schlauch von garbage en mien Vestaunt nenn. Kaun nich mol mea kloa denkjen. Un soo aus Elren, jie motten sea waka sennen äwa dit. Aules weeten, daut jeft anxiety. Aules weeten, daut jeft Sorjen. Oba weet jie, hia es wua de Nieschia eene Roll spält. See haben twee, ekj haud hia soo noch een Screen, oba ekj kaun nich, oba twee Nomes, daut to sajen. Eent es FOMO, FOMO. Waut meent daut? Daut meent fear of missing out. FOMO, fear of missing out. Mie es Angst, ekj woa waut nich jewist haben. Mie es Angst, daut mien Frint waut jeseenen haft, ekj nich. Un soo dan bläda wie un bläda un bläda. Ooda JOMO, ooda JOMO. The joy of missing out. De Freid, waut et jeft, en dien jesundet emotionalet Vestaunt, woo väl jesunda daut es, wan du nich aules weetst. Nu, wie wellen kluak sennen, wie wellen no School gonen, wie wellen Dinja kjennen doonen, oba wan ekj saj, daut du nich aules weetst, daut meen ekj met aules aun social media, like, woo jan Launt nu waut jekjricht haft, ooda dit, ooda, like, jieda Dinkj, live, basically. Un soo ons emotionalet Vestaunt, daut woat emma kranka. Un de States haben see soo schrakjlich väl mental illnesses. Un een Deel von daut es toopjekjnekjt met daut gaunze Smartphone un woo wie ons aum sikj behaundlen. Un daut kjemt, eenmol hab ekj jesajcht, daut daut kjemt bie ons emma 10 bat 20 Joa lota, ooda wie sent soo wiet henj von some väaschte Technology Dinja, oba daut es nich mea soo. Wie haben daut gaunz jratste, daut gaunz latste. Un soo aus ekj aul säd, onse Phone Contratos, dee sent von de gaunz baste en de Welt. Wan wie kjennen met, ekj kaun met een Smartphone no States foaren, no Kanada, un daut es aulawäajen krakjt soo online aus et hia es. Un soo daut es een schrakjlich hendeljet Dinkj un bettalich jefäadlich. Beides. Soo daut es een Dinkj, emotional jesunt sennen, ooda jesunda. De tweede es onse Verhältnisse. Un weet jie, ekj well junt hia een poa Bilda aundachen von Kjinja aum Phone. Ooda opp de playground. See sajen vondoag, weet jie, wie haben niee Wieed fa dise Dinja, play-based childhood ooda phone-based childhood. Waut, wie haben eene Kjintheit, waut met Spälen to doonen jehaut haft, ooda eene Kjintheit, waut met Phone to doonen jehaut haft. Un soo daut es een langa Enj aun junt aus Elren. Woo haustich june Kjinja een Smartphone kjennen haben. Un soo wan Kjinja opp eene Benkj romliggen ooda opp een Stool un bloos aum Phone sent un enne Städ buten romrannen un een bät Ieed äten, weet jie, Ieed äten met een bät Koomest doamank es jesunt. Daut deit dien Immunsystem sea stoakjen. Wan jie bloos emma aum Phone sent un doa, like, daut deit even ons, daut deit ons emotional aunjriepen, daut deit ons Kjarpa, wie woaren äwa däm, Enjelsch saj wie mol couch potato, nich? Like, du woascht eene Ieedschock, waut opp eene Benkj licht un bloos met een Screen ver dien Jesecht. Un soo wie haben onse Verhältnisse, woo wie met Dinja omgonen. Un soo dit besonda von de 2012 wieda es een grootet Problem jeworden. Soo hia es de Welt äa Rot fa dit. De Welt sajcht, kjeen Smartphone ver High School. Na, daut woat dan doa sennen, wan, soo see sajen age 14, nich, like 14 aul, kjeen Smartphone, bat du 14 best. Daut woat et soo sennen. Un daut ieeschte Phone, weet jie, hia es waut passieet met ons Elren. Em Nomen von weeten, wua mien Kjint es, un em Nomen von daut ekj kaun daut Phone, jäw ekj dän Smartphone. Von väl to kjlien. Wie Elren, wie Adults, wie kluake Menschen soo to sajen, wie han Trubbel met ons Phone. Woo väl mea een Kjint, waut noch nich vollends vewekjelt es em Vestaunt. Soo, de Welt sajcht, kjeene Social Media ver 16. Un soo aus ekj aul säd, daut jratste Problem es krakjt en dise Joaren, wua een Persoon von Kjint no een Adult wausst. De Städen, väle Städen doonen see schuwen fa een phone-friee School. Daut de Kjinja weens fa 8 Stunden, ooda wan emma dee enne School sent, daut dee dee Tiet nich woaren aum Phone sennen. Wie motten Gowen entwekjlen. Ekj räd väaje Wäakj een bät von een Apparat ooda een Instrument. Sent twee sea veschiedne Dinja. Een Apparat deit automatisch Dinja fa die, een Instrument motst du lieren, doa mott een Skill bie sennen, du motst vestonen. Un soo daut wichtich, daut onse Kjinja lieren Dinja vestonen. Ekj läs nu jrod een Buak. Un dee Schriewa, dee rät doa von Talent Stacking, nant hee daut. Like, wie Menschen, wie motten mea aus eene Gow entwekjlen en ons Läwen. Wan du vea, fief Dinja entwekjelt hast, wan du kaust räden effentlich to Menschen, du kaust Motor fixen, du kaust Truck foaren, du kaust, like, un wie sent meist aule soo, wie han mea aus eene Gow, ooda een Dinkj, waut wie entwekjelt han, waut wie doonen kjennen en ons Läwen. Oba daut jeft sea, sea väl Menschen, waut bloos eent han, wan daut nich schauft, dan sent see aun de Enj. Un soo see schuwen sea von friee School, Phones nich enne School. Un daut Kjinja woaren buten spälen. Ekj wudd jlikj, wan jie doa een Bilt aun dochten von Screenagers. Dit es waut passieet bie Jugend. Daut es een fält een Haircut, no, sorry. Oba weet jie, dit es een Bilt, daut see wie aulawäajen, emma eent. Latst aus wie fluagen, dan kjikjt ekj een bät en de Airport. Bloos onjefäa 90% von de Menschen aum Phone. Un soo daut, see han nie wada fa dise Sort Dinja. Daut sent Screenagers, like, Teenagers haben nu Screenagers. Un doa kjemt daut Bullying aun, waut ekj aul von räd, ooda doa kjemt daut wie haben bloos Frind aun dit Dinkj un wie haben kjeene werkjliche Verhältnisse, wie daten hia, like, wie finjen ons Ehepartner hia. Lot mie von daut stell sennen. Oba de mieeschte Adults weeten nich mol, woo daut to handlen, woo väl weinja diene Kjinja, waut nich oppjewossen sent. Na, wanea june Kjinja een Smartphone kjrieen, daut es june Sach aus Elren. Oba denkjt aun de Jefäadlichkjeit, waut doa mank es. Wan dien Kjint, wan diene 13 Joa Mejal nich een Smartphone haft, dan kjennen see dee nich bullyen online. Daut kjenn ekj. De Uasoak, daut en diene Schlopstow passieet, un de Uasoak, daut see even Bilda han von diene Mejal, es daut, wan du aus Mama dee doa hast aunjesat. Na, doa räd ekj väaje Wäakj aul een bät von. Wie motten maunchmol een bät doaräwa denkjen. Un soo, wan de Welt sitt, daut es een grootet Problem. Woo väl mea sell wie aus Christen weeten, daut es een Problem. Noch een Dinkj, waut et fa die waut doonen, du woascht dolla konzentrieren kjennen. Nu hab wie daut soo, daut wie sitten wua met Frind toop un dan buzzt mien Phone, dan mott ekj schwind kjikjen, wäa daut es, un dan noch een bät äwa no Instagram un no Snapchat un noch een kjlien bät een YouTube-Video watchen. Un ver du weetst, waut passieet es, met de Frind toop, es eene Stund vegonen. Oba daut es ons Läwen. Oba daut es nich bloos de Tiet. See sajen ons vondoag, daut onse concentration, ooda, like, woo lang wie aun een Dinkj bliewen kjennen, es 8 Sekunden. Soo, ekj hab jedocht, ekj wudd von nu wieda fa 8 Sekunden prädjen, dan kjenn ekj no Hus foaren. Noch een Dinkj, waut een Studium jewäsen haft, es daut, wan du, wuarom sent du best met een Frint toop, ooda ekj jleew, daut passieet en Kjoakj, un dan kjrichst du een Buzz en diene Fupp, ooda waut, irjentwäa schrift die, daut diat 23 Minuten, bat dien Vestaunt wada trigj es, wua et ieescht wia. Wie wieren mol en eene naute Kjoakj en Ontario. Wie hauden de Kjoakj doa aunjefongen un dan, un doa, soo, wan wäa von junt horcht, dan weet jie, waut mie fält. Oba anyway, doa wia daut foaken soo, daut derch de Service musten see rutgonen un wauschen. Weet jie, waut groots passieet, aus de Team hia nopp kjeem? Wie haben mol hia mol gaunz no Hus komen. Weet jie, waut hia passieet? 50 Prozent von junt hieet opp met horchen, no waut ekj säd. Un jie kjikjen, wäa doa jeit. Daut es bloos soo daut schauft. Un soo ekj docht dan noch mol en Ontario, daut ekj wudd mol een Sindach biem Prädjen bloos opphieren, onen waut sajen, rutgonen un washroom, bät Wota drinkjen. Dan wada trigjkomen, 10 Minuten wada rutgonen, bät washroom un soo wieda. Un dan de Menschen mol froagen, waut see jlikjen daut. Oba daut es waut wie eenjemol doonen. Oba daut es waut ons Smartphone emma eent ons deit. Wie sent woll met wäm toop un wie konzentrieren ons veleicht, oba nu kjrie ekj een Buzz un nu mott ekj doa no kjikjen un waut ekj wada trigj sie, no de Vetal, dan es een Deel Tiet vegonen. Noch een Dinkj waut dis faust fa ons deit, es daut wie woaren kloara en ons Vestaunt to met Gott räden. Wie doonen dise Auflenkjungen rut ut ons Läwen. Weet jie, daut es een Deel funny stuff to watchen, aulahaunt Dinja to watchen. Sent jie mol en Casino jewast? Na, ekj froag junt nich aus jie gamblen. Ekj froag bloos, jie mol sent en Casino jewast. Oba weet jie, en Casino haben see dise, wie nanen dee Slot Machines, nich? Un doa es een Dinkj nenn, een Coin ooda waut, un dan schwinjel äwa holen, un dan wada, un schwinjel äwa holen, Stund no Stund. Daut es waut een Smartphone es. Psalm 119, Varsch 37: Lenkj miene Uagen auf von nutzloose Dinja. Beläw mie met niee Krauft. Daut Jebäd kjenn wie Dach un Nacht bäden, wan wie dit nich woaren aula oppjäwen, dan kaun Gott daut nich beauntwuaden. Daut Fausten, daut es leichta en Grupp to doonen. Doot daut met june Famielje toop, met june kjliene Grupp, met Frind. Doot daut soo enstalen, daut et fa junt schauft. Woo daut fa junt schauft. Un de Uasoak, daut wie dit aus Kjoakj doonen, es nich, wan wie jleewen, daut nu woa wie aule Phone wajchschmieten. Daut es nich mol daut Ziel. Saul nich mol sennen. Oba daut wie woaren denkjen un waka sennen, von woo väl Tiet mie daut wajchnemt von mien mental health, von miene Verhältnisse met Menschen, von woo konzentrieet ekj sie opp een Dinkj. See sajen ons vondoag daut, un ekj jleew, daut es een Spos, oba see sajen ons daut een kjliena Goldfisch, eenje von junt haben kjliene Fesch tus, een Tank, nich, een Goldfisch, daut dee kaun lenja konzentrieren aus du kaust. Soo, wie velieren aul onse Goldfisch. Dan weet jie, doa sent soo jraslich väl Messages, dee komen bloos bang, bang, bang en dien Vestaunt nenn. Un wie kjennen nich mol konzentrieren. Un daut es wuarom et fein es, mol de Phone uttofischeln, to Sied lajen. Un bloos mol konzentrieren aun de Papiabibel, konzentrieren aun Gott sien Wuat, konzentrieren aun, waut well Gott to mie sajen, waut sajcht hee derch dit? Nu, weet jie, doa sent goode Messages online sometimes. Maunchmol es et dan noch wies, daut mol gaunz to Sied un bloos mol trigj no de Wartel, soo to sajen. Soo, ekj well junt Moot moaken. Dit es miene latste Bootschoft von dit Thema. Un daut wie doaräwa denkjen. Waut deit Technology ooda daut Smartphone ooda waut deit daut gaunze Dinkj, waut deit et to mie, waut deit et to miene Kjinja, waut deit et to mien Verhältnis met miene Fru ooda Maun ooda miene Kjinja, Famieljeverhältnis, Kjoakjverhältnis, Frintverhältnis, kjliene Gruppverhältnis, like, waut deit et really? Un dan sent doa veleicht een poa Dinja, waut ekj kaun sajen, weetst, onen dit kaun ekj läwen, dit App kaun ekj doa rut, ooda dise Tiet, wua ekj mien Phone bloos utswitchen, to Sied lajen, like, ekj wensch, dit woat een Läwensstil von ons, nich bloos 21 Doag, oba daut et some Endanisse brocht en ons Läwen, daut wie dolla waka sent äwa Technologie. Soo, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie woaren bäden äwa dit Dinkj. Ekj weet, daut es nich leicht. Ons Velangen es, ons Nieschieeja, emma wada trigj. Ons himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen, daut du west met ons toop sennen, un ekj bäd, daut du ons wurscht halpen, werkjlich to seenen, woo Technology, ooda daut gaunze Smartphone, aules, waut daut ons beeinflussen deit von de orrajchte Sied. Un ekj bäd, daut du ons wurscht halpen weis sennen met daut. Un daut wie nich woaren en dän Fient siene Faulen enfaulen un bloos eefach gaunz weltlich woaren, wan daut es de gaunze Information, waut wie emma enkjrieen. Un ekj dank die fa diene Leew, Vejäwunk un daut du ons wurscht halpen. Amen.